taka upp Bátavogsmálið og ég ætla að lesa hans fyrir ykkur hvað eitt vitni segir fyrir dómi sem ég ætla að kalla bara Ingvar. Dagrún er sérst konan sem átti heima í Bátavogi og var ákærð í málinu. Vitnið sem ég ætla að kalla Ingvar, hann var í heimsókn hjá Dagrúnu ásamt kærustunni sinni þar sem að þau gistu líka eina nótt. Parið og Dagrún fóru svo út föstudagskvöldið og Dagrún fór heim á undan. Þegar þau komu heim til Dagrúnar og eftir henni, þá var Dagrún eins og sturluð. Hundurinn hennar lá dauður upp á borði og hún öskraði á Andrés og sakaði hann að hafa drepið hundinn. Ingvar þurfti að grípa í hana tvisvar því hún stökk upp í rúmi til Andrésar og sparkaði í höfuðið á honum. Vitni sagðist hafa séð áverka framan í Andrési en mundi ekki nákvæmlega hvar. Seinna kvöldi virtist allt hafa róast, Andrés kom fram og þau Dagrún föðmuðust og náðu sáttum. Síðan fer Ingvar og kærastan hans bara heim. Hann sagðist hafa verið undir áhrifum vímuefna þetta kvöld og sagði að Dagrún og Andrés hefði líka bæði notað ýmis vímuefni gegnum tíðina og þessi Ingvar segist hafa séð Dagrún að beita Andrés ofbeldi gegnum tíðina en það hafi ekki verið neitt alvarlegt sem að hann sá. Hann hafi verið hættur að kippa sér upp við þetta, að hans mati var þetta mest andlegt ofbeldi og þau hafi líka alltaf náð að sættast síðan. Þannig að hér er enn eitt málið sem við erum að taka fyrir sem að virðist bera keima af svona heimilsofbeldi sem að endar svo í andláti. En ef að þú vilt hlusta á meira, þá getur þú fengið ráskriftin á kratos.is.